Öncelikle videomu izleyen herkese merhaba diyorum ve sağlık olsun diyorum. Öksürük kolay kolay geçmeyen, hatta bazen insanın krize bile girmesine sebep olan ciddi bir sağlık sorunudur. Gece uykularınızdan uyandırır ya da toplum içerisinde sizi çok zor durumda bırakabilir. Öksürük krizlerinden kurtulabilmek için bitkilerden nasıl yararlanabiliriz? İşte size bu sorunun cevabı. Ihlamur çayı. Öksürük denilince ilk akla gelen çay ıhlamur. İçerisindeki bileşenleri iltihap giderici ve ağrı kesici etki gösterirken aynı zamanda tahrişi önlediği ve boğazı yumuşattığı yönünde birçok bilgi mevcut. Bu nedenle öksürüğe karşı günde 2-3 bardak içebilirsiniz. Tedaviye yönelik kullanılan ıhlamur çayına şeker katmayın. Şeker, çaydaki etkili bileşenlerle reaksiyona girebiliyor. Bunun yerine 40 derecenin altındaki sıcaklıklarda bal ilavesi yapabilirsiniz. Taze veya kuru ayva yaprağı. Ayva meyvesi ve yaprakları yıllardan beri öksürük tedavisinde kullanılıyor. İçerisindeki bileşenlerin boğaz yolu enfeksiyonlarında etkili ve boğazı yumuşatıcı etkisi bulunuyor. Bitkilerin çiçek ve yaprak kısımlarını demleyerek içebilirsiniz. Tedavi amacıyla içiyorsanız şeker ilave etmeyin. Kuru ayva yapraklarını 10-15 dakika, taze ayva yapraklarını ise 3-5 dakika demleyerek günde 2-3 fincan kadar içebilirsiniz. Ekinezya çayı. Yapılan çalışmalar ekinezyanın boğaz ve akciğerlerdeki iltihabın yol açacağı hasarı engellediğini gösteriyor. Demlenerek ve içerisine bir tatlı kaşığı bal ilavesi ile günde 2 fincan kadar içebilirsiniz. Ayva, bal ve ıhlamur. Bu karışımdan elde edilen çay, öksürüğe karşı oluşturulabilecek en muhteşem karışımlardan biri. Ayva, bal ve ıhlamurdan oluşan çay boğazları yumuşatıyor ve iyileşme sağlıyor. Günlük 2-3 fincan kadar tüketebilirsiniz. Zencefil, bal ve karanfil. Karanfilin içerisindeki uçucu bileşenler, ağız ve boğaz yolu iltihaplarında, bakteri ve virüslerin yol açtığı enfeksiyonlarda antiseptik ve ağrı hissini azaltıcı etkiye sahip. Zencefilin içerisindeki bazı bileşenlerin de iltihap giderici etkisi düşünüldüğünde 1 yemek kaşığı bal, 1 çay kaşığı kadar toz zencefil ve 1 çay kaşığı kadar karanfil ile karıştırılarak kür halinde içebilirsiniz. Arzu ederseniz bu karışıma limon da ekleyebilir ve günde 1-2 tatlı kaşığı içebilirsiniz. Toz karabiber ve bal. Toz karabiberin öksürüğe karşı meyvesini demleyerek gargara yapabilirsiniz. Ayrıca yine tane karabiberi ılık suda demleyip 1 tatlı kaşığı bal ilavesiyle içebilirsiniz. Fakat reflü, gastrit ve ülser gibi sindirim sistemi rahatsızlıklarınız varsa bu çaydan sınırlı tüketmeniz gerekiyor. Herhangi bir sağlık sorunu olmayan bireyler günde 2-3 tatlı kaşığı kadar tüketebilirler. Yeşil çay ve kakule. Kakule ile birleşen yeşil çayın hem bağışıklık sistemi hem de boğaz yolu enfeksiyonlarında etkisi büyük. Yoğun derişimli çayı gargara olarak kullanabilirsiniz ve kakule ilaveli yeşil çayı günde 2-3 fincan kadar da tüketebilirsiniz. Fakat hipertansiyon veya taşikardi probleminiz varsa günde 2 fincanı geçmeyin. Ayva çayı. Ayva çayının öksürükte yumuşatıcı ve yatıştırıcı etkisi bulunuyor. 1 çay kaşığı parçalanmamış ayva tohumunu 1 fincan su içerisinde 5-10 dakika kadar demledikten sonra içebilirsiniz. Genellikle bitki çayları hafif etkili olduğundan yemeklerden 30 dakika önce veya 1-2 saat sonra mide boşken içmeniz çayın olumlu etkisini arttırıyor. Zencefil, karabiber, bal, limon, tarçın. 1 yemek kaşığı bal, 1 çay kaşığı toz zencefil, 1 çay kaşığı toz karabiber, 1 çay kaşığı toz tarçın ve yarım limonu karıştırarak gün içerisinde öğün aralarında mide boşken günde 2-3 tatlı kaşığı tüketerek öksürüğün tahriş edici etkisini azaltabilirsiniz. Meyan kökü, şahtere, zencefil.
1 tatlı kaşığı öğütülmüş meyan kökü, 1 tatlı kaşığı şahtere, 1 tatlı kaşığı toz zencefili, 1 bardak kaynatılmış suyun içerisine ilave ederek 3-5 dakika kadar demleyin. Bu çayı gün içerisinde 2-3 fincan kadar tüketebilirsiniz. Efendim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Size faydalı olabilmişizdir umarım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.